Lazuri ndğa coxopeşi svara. Maxutani ndğa Obişxa, Paraske. Lazuri nenas Obişxa dido var içkinen. Ham zita Lazurişi cuma nena Mergeluris Obişxa ya do içkinen. Obişxa, Obişi ndğa ren do Obi mç̌ima do xontzoluşi ğormoti ren. Çkva do çkva kulturepes ham ndğa oxorcaluri ğormotişi coxote işinen. Yunanepes Afrodit, Romanurepes Venus, Germenepes Freyja. Lazuri Paraske do Mergeluri Paraskevi Yunanurişen eç̌opineri zita ren do oxaziruşi ndğa itkven. Paraskes sabatişi ndğas ixazirinen. Nosişi gentzonate Obi, Vobi, Venus yati çkva ar ğormotişi coxo ren ti matkvenan. Ama haya utku şeni na ubağun materiali var miğunan. Avişa var ilen, handğa nca na ǩvatums, ǩaoba var dziroms. Paraskes ar mutu oşu, kismeti na kvaten. Andğa butsxa var ilambren. Bozo oǩvantu steri bedineri dulyape şeni ham ndğa ǩai ren. Tkva Paraske şeni Lazuri ocerape gignapunani, tudeni komentepes, yorumepes memiçalit.